Mae yna ryw hyd arbennig yn creigiau oesol y Gogledd y tu ôl i mi. A does dim yn prafiach pan mae tywydd yn caniatáu na mordaeth o'i amgylch, neu dramcar i fyny i'r top, i gael ymdeimlo a'i Rhan hynafol. Pysgota'r pur. Lleifer Llandudno yn llwybr y llu. Pysgotwyr y llanw yn mynnu helfa dawel. Yng ngolau ei lampau bach. Hen lygaid Cynefin a diwch. Cymdeithas yr ymlacio greddfol, yn canlyn crescendo'r cread, ac yn pysgota o hwn sadrwydd. Cymaint yn plygu i rym y moroedd, cymaint yn pysgota am ystyr, yn chwilio am rywbeth i'w ddadberfeddu. Helfa i'w rwydo a balchder. Hogiau ifanc yn swigio'u hystyr ar nos Wener o Dachwedd yng nghysgod stondin, yn edmygu'r hapyrwyr sy'n trywanu hen hedd, heilfre, ogof hafnant, porth yr helig, pen y ddinas, hwylfa'r ceirw, pwll y gwichiaid. Nid ydynt am guddio eu poteli, na symud ymlaen. Is there anyone fishing up there, mate? Yes, oh yes. Y disgwyl pwyllog yng nghysgod y gogarth cyn i'r lleiad fachlyd. Rhywbeth yn bachu, fel goleuadau car yn llwybreiddio drwy goed heilfre, yn canfod Happy Valley. Ambell un yn rhwydo'r creigiau, minnau'n pysgota'r sêr. Totes tues cyfannu ti, totes tues y cyfannu ti, y graig ar oen yr arglwydd ar dyn, totes tues cyfannu ti. Ac beth I llenwn di, gadinidd garlen di, lle bynnag ei di, gan y gwni mae'r gwir y dwy ti. Ac beth I llenwn di, gadinidd garlen di, lle bynnag ei di, fe gredwn ni mae gwir y dwy ti. Totes tues cyfannu ti. Ha bach. Ha bach disgleiriaf. Min hen hafau yn eiro gorwelion. Pam felly fod fy nghalon mor brydd? Môr mewn perlewig glas golau, yn toni'n fyrlymus fel tinc o wanwyn cynharaf. Pam felly na fedra fod yn sicr ohono ti? Ysgafnder fel dawns mai yn yr awel heddiw, sy'n gweddi'r dim i'r darllen sy'n geni ohonot yn fy mhen. Pam felly dy fod ti mor oriog? A minnau, a hiraeth am hirddydd o haf gwirioneddol, pan chwythodd yr awel mor rhydd yn fy ngwallt. Yn y gerdd nesaf, dwi'n cysylltu yr ynys yma oddi ar bollad y Bermo, ynys y brawd, efo angel. Ar adegau tawel, mae'r angel yn ein cymell ni at orwelion newydd dros y gorwel. Angel,
Ynys y brawd y bermo. Heibio trywaniad y tywod sy'n dallu, rhaid tramwyo dros dwyni at yr ynys. Heibio'r cregyn bregus a grensir ar goncrid byw. Mae angel yn disgwyl, fel hen wellt gwydn y glannau, a'i bys yn pwyntio at y gorwel, y tu hwnt i'r gorwel. Ei gwen fel cysur adlewyrchiad hen fachludoedd yng ngwydrau hwyrol y tir mawr. Mae'n cymell fel cri cysurlon aderyn y morfa, yn codi hen adleisiau yn ein gaeaf, rhai a fi'n cyniwair ers y dechreuad. Ac o groesi'r cob, mae gorwel posibiliadau ymhlug yn ei hesgyll, a'i siffrwd mwyn cyfarwydd sydd â grym i dawelu ein storm, a chwynfan cecrys y gwylanod draw sy'n brwydro am y tamaid mwyaf o fara. Meidwi yw'r angel yng nghandiflos haf, a'i thafodiaeth yn ddiddeall, ond pan fo cerynt ffyrnig ar bob tŷ, ar ddiwedd y lein gaeafol, eisteddau hithau fel goleidi, a'i llewyrch yn wincio arna i. Eto'n syllu tu ar gorwel, y tu hwnt i'r gorwel, megis dechrau dychmygu fedrwn, y trysorau am heithyn, ddaw i sgleinion llygaid pŵl yn y man. Totes tues cyfannu ti, totes tues y cyfannu ti, y graig ar oen yr arglwydd ar dyn, totes tues cyfannu ti. Ac fe ddilyn di, gad i nid garlen di, lle bynnag ei di, gan y gwni mae'r gwir y dwy ti. Ac fe ddilyn di, gad i nid garlen di, lle bynnag ei di, fe gredwn ni mae gwir y dwy ti. Totes tues cyfannu ti, totes tues y cyfannu ti, y graig ar oen yr arglwydd ar dyn, totes tues cyfannu ti. Ac fe ddilyn di, gad i nid ganlyn di, lle bynnag ei di, gan y gwni mae'r gwir y dwy ti. Ac fe ddilyn di, gad i nid ganlyn di, lle bynnag ei di, fe gredwn ni mae gwir y dwy ti. Lle bynnag ei di, fe gredwn ni mae gwir y dwy ti.